The whole תניא, ספר התניא, is based on a question. I can speak in English, yeah? אידיש איז בעסער. Huh? אידיש איז בעסער. אידיש איז בעסער? די שאלה איז, די קשיא די אלטע רבי asks, משה רבינו says קרוב אליך הדבר מאוד בפיך ובלבבך לעשותו. נישט נאר קרוב, קרוב אליך מאוד. די אלטע רבי'ס קשיא איז, מען זעט דאך אז ס'איז נישט אזוי. ס'איז נישט קרוב און ס'איז זיכער נישט קרוב מאוד. ס'איז אן עבודה גדולה. קרוב איז דער פשט אויף ענגליש natural, not easy. און במילא די אלטע רבי'ס שאלה איז, it's natural? ס'איז דאך אן עבודה. אויף דעם האט ער געשריבן דעם תניא. און די שאלה איז אזוי, אז די פסוק says קרוב אליך, דאס הייסט it's natural אז זאלסט ליב האבן דעם אייבערשטן, and you see עס עפעס נישט אזוי, so where is the problem? איז איינס פון די ביידע, אדער עפעס א חסרון ביים איד, because על פי טבע דארף דער איד ליב האבן דעם אייבערשטן, איז אויב ער האט נישט ליב דעם אייבערשטן איז עפעס ביי אים קאליע געווארן, אדער עפעס עפעס דער אייבערשטער איז נישט דער אייבערשטער וואס מען דארף אים ליב האבן. So where is the problem? דערפאר האט דער אלטער רבי געשריבן די ספר הבינוני, ליקוטי אמרים, and the second part, חלק ב', שער היחוד ואמונה. ספר הבינוני גיט צו פארשטיין וואס איז א איד. שער היחוד ואמונה גיט צו פארשטיין וואס איז דער אייבערשטער. Because it could be the problem איז אדער דא אדער דארטן. איז געווען א סברה ביים אלטן רעבן אז דער ערשטע חלק זאל זיין שער היחוד ואמונה, און ספר הבינוני זאל זיין חלק ב'. לפועל איז געווארן פארקערט. איז פארשטאנדיג. If the problem איז ביים איד, דארף מען רעדן וועגן דעם איד. If the problem איז ביים אייבערשטן, דארף מען רעדן וועגן דעם אייבערשטן. רעדן וועגן א איד און וועגן אן אייבערשטער, וועגן וואס זאל מען רעדן פריער? און די ערשטע סברא איז דעם אייבערשטן. דארף רעדן וועגן דעם אייבערשטן. אבער לפועל איז געבליבן אז מען זאל רעדן וועגן דעם איד. ס'איז אינטערעסאנט אז תניא הייסט די תורה שבכתב פון חסידות, און די מ ג נ ג פרקים איז כנגד די נ ג פרשיות. איז אינטערעסאנט אז די ערשטע רשי אויף תורה, רשי זאגט לא היה צריך להתחיל אלא מיט החודש הזה לכם, דאס הייסט די צווייטע חומש. עס זעט אויס אז ס'איז געווען די זעלבע שאלה, וואס הייבט מען אן מיט אברהם יצחק יעקב וועגן אידן, הייב אן מיטן אייבערשטן, די ערשטע מצוה וואס די אייבערשטער האט געגעבן איז געווען א סברה אנהייבן מיט החודש הזה לכם, נאר לפועל איז געבליבן אז מ'דארף אנהייבן מיט ספר הישר, בראשית הייסט ספר הישר, וועגן אידן. לפועל אבער רמב ם אין יד החזקה הייבט אן מיטן אייבערשטן, און נישט גלויבן אין דעם אייבערשטן, נאר יסוד היסודות ועמוד החכמה איז לידע. צו וויסן וואס איז אן אייבערשטער. און ווי טאקע? ווי קען מען וויסן וועגן אייבערשטן? אין ישיבה האט מען אלעמאל געזאגט, דעם אייבערשטן קען מען נישט פארשטיין. לא מחשבותי מחשבותיכם, אכן אתה קל מסתתר, דעם אייבערשטן וועט מען קיינמאל נישט פארשטיין. און דער רמב"ם הייבט אן, די יסוד היסודות, לידע, מען דארף יא פארשטיין, מען דארף וויסן. So where do you look? Who's gonna give you that information? און עס זעט אויס עפעס איז דער אייבערשטער נישט פארשטאנדיג, און פון צווייטן זייט דארף מען עפעס יא פארשטיין. און וואס דארף מען פארשטיין און וואס קען מען נישט פארשטיין? און מען דארף האבן ביידע, מען דארף יא פארשטיין און מען דארף וויסן וואס מען פארשטייט נישט. חסידות איז מסביר אז דאס וואס מען פארשטייט נישט דעם אייבערשטן דארף האבן א טעם פארוואס פארשטייט מען נישט. זיי מסביר, גיב צו פארשטיין, פארוואס פארשטייט מען נישט דעם אייבערשטן? איז די ערשטע זאך אזוי, אז ס'איז פאראן אן אייבערשטער א באשעפער, דאס דארף מען פארשטיין. מען קען עס פארשטיין און מען דארף עס פארשטיין. Because אז ס'איז פאראן אן אייבערשטער איז דאך א fact. א fact דארף מען פארשטיין. מען קען עס פארשטיין און מען דארף עס פארשטיין. און דער רמב"ם גיט צו פארשטיין, על כל פנים בקיצור, עס דארף זיין א מצוי ראשון, עס מוז דאך זיין, יא? ווייל אויב ס'איז נישטא קיין מצוי ראשון, וועט קיין זאך נישט עקזיסטירן. דאס איז פארשטאנדיג. בפרט, take a look, what what does the secular world say? What do the scientists say? אז די וועלט איז באשאפן געווארן מיט איינמאל א big bang, there was an explosion, פרעגט זיך די שאלה, מענטש מיט שכל וועט קיינמאל נישט מקבל זיין אז די וועלט האט זיך אנגעהויבן מיט צוויי זאכן and there was an explosion, פון וואנען זענען די צוויי זאכן? נישט נאר דאס, מילא, דו ווייסט נישט פון וואנעט, but why two things? יעדע זאך אז מען הייבט אן, הייבט מען אן מיט א'. So how can it be there were two things? אברהם אבינו האט פארשטאנען אז עס איז פאראן נאר איין אייבערשטער על פי שכל. די חידוש ביי אברהם אבינו, נח האט געוואוסט דעם אייבערשטן, אדם און חוה האבן געוואוסט דעם אייבערשטן. וואס איז די חידוש מיט אברהם? אברהם האט פארשטאנען, הכיר את בוראו. וואס האט ער פארשטאנען? אז דו זעסט אז די לבנה אדער די זון האט א גבול, ווי גרויס איז די זון? אזוי גרויס, פארוואס נישט גרעסער? וויפיל קען שיינען די זון? אויף איין חלק פון די וועלט. אז ס'מאכט זיך א וואלקן, פארשטעלט עס די זון. אויב מ'זעט אז א זאך האט אזעלכע גבולים, פארשטייט מען אז א גרעסערער כח האט געגעבן, האט איינגעשטעלט די גבולים, ווייל א זאך איז זיך נישט מגביל. יעדער גבול נעמט זיך פון א שטארקערן כח. און במילא די sun, די moon, די stars, דאס איז נישט דער אייבערשטער. און אן אייבערשטער קען זיין נאר איינער. פארוואס? עס קען נישט זיין צוויי אייבערשטערס. אוודאי נישט. אויף צו זיין צוויי דארף איינער ענדיגן און דער צווייטער הייבט זיך אן. אויב עס ענדיגט זיך איז עס נישט דער אייבערשטער. קען דאך נישט זיין צוויי. אויב דער אייבערשטער איז באמת בלי גבול, ווי קען זיין נאך איינער? די שאלה איז, וואס וואס זאגן מיר דריי מאל א טאג, פיר מאל א טאג, שמע ישראל? שם אחד. ס'איז א גרויסע וואונדער? אוודאי שם אחד. עס קען דאך נישט זיין אנדערש. So that's a whole nother discussion, וואס מיינט אחדות השם? אבער אז ס'פאראנען נאר איין אייבערשטער, דאס דאס איז אפילו א קינד דארף עס קענען פארשטיין. און ווי קומט עס אז די גרויסע חכמים, די scientists, האבן זיך אזוי באנארישט אויף צו זאגן אז אז אלץ האט זיך אנגעהויבן מיט צוויי זאכן, און די צוויי זענען allergic to each other, מילא אז בשעת ס'איז צוזאמענגעקומען איז געווען א גרויסע explosion און פון דעם איז געווארן די וועלט. און גראדע אין הלכות עבודה זרה איז דער רמב"ם מדגיש אז מען דארף קענען באווייזן פארוואס די עבודה זרה איז נישט אמת. נישט גלויבן אין אן עבודה זרה, נישט דאס איז די מצוה. די מצוה איז אויף צו קענען מסביר זיין ווי עס קען נישט זיין. עס קען נישט זיין קיין אלהים אחרים. איינער זאל זאגן, מיר האט קיינמאל נישט אינטערעסירט אנדערע, כ'גלויב נישט אין קיין אנדערע. מיט דעם ביסטו נישט יוצא די מצוה. דאס קען זיין פון פוילקייט. נישט אינטערעסירט. נישט אזוי איז מען מקיים א מצוה. די מצוה פון לא יהיה לך אלהים אחרים איז אויף צו מסביר זיין פארוואס עס קען נישט זיין. ס'זאל נישט בלייבן קיין ארט אויף א ספק. פארוואס קען טאקע נישט זיין what the scientists are saying. אויב מען הייבט אן אז אלץ האט זיך אנגעהויבן מיט איין זאך, איין זאך איז א נצחי, ס'איז אלעמאל געווען, און פון דעם איז געקומען, ווי דער רמב"ם שרייבט, אז צריך לידע שיש מצוי ראשון, עפעס עפעס איז געווען די ערשטע זאך. די פראבלעם איז אויב ס'איז געווען איין זאך, מער נישט, נו, וואס וואס איז געשען? אויב ס'איז נאר דא איין זאך און דאס איז אלעמאל געווען, וואס איז געשען? פון וואנען קומט די וועלט? So דער רמב"ם says, אויב ס'איז נישטא דער מצוי ראשון, קען קיין זאך נישט זיין. יא. אבער אויב ס'איז א מצוי ראשון, דארף קיין אנדער זאך נישט זיין. Yes, it's understandable. פראנען איין זאך וואס האט אלעמאל עקזיסטירט. נצחי. מיטאמאל איז געווארן א וועלט. וואס איז געשען? That's why they have to have two things. If there were two things and and ס'איז געווארן פון דעם אן explosion, דערפאר האט זיך עפעס געביטן. If there is only one thing האט זיך קיינמאל נישט בייטן. און פון וואנען איז געווארן די וועלט? סא אוודאי אן דעם מצוי ראשון קען נישט זיין קיין וועלט. אבער אפילו מיט א מצוי ראשון, פון וואס איז געווארן א וועלט? אלס אחדות? אלס אחדות ווי זיך אנטפלעקן אין די וועלט? שטערן אחדות השם? ניין. אויב ס'איז נאר פאראנען איין זאך. נו. און די זאך איז אלעמאל געווען. נו. וואס איז געשען? One morning he woke up, וואס איז געשען? פארוואס איז געווארן א שינוי? It makes sense or no? איך רעד נישט קיין קבלה. So למשל, אין תורה שטייט פארוואס האט די אייבערשטער באשאפן די וועלט? ווייל טבע הטוב להיטיב, יא? פון וואנען נעמט זיך טוב? ווער האט באשאפן טוב? און ווי קען מען זאגן אויפן אייבערשטן טבע? דאס איז זיין טבע? פון וואנען נעמט זיך טבע? אוודאי בשעת עס איז שוין דא חסד, די ספירות, אז די אייבערשטער האט שוין באשאפן חסד, גבורה, תפארת, קען מען זאגן די אייבערשטער האט לכתחילה געוואלט באשאפן די וועלט מיט חסד, ראה שאין העולם מתקיים, שיתף עמו מידת הדין. אבער דאס איז שוין אין די process of creating, פארוואס האט זיך אנגעהויבן בכלל? נאך א הסבר איז פארוואס די אייבערשטער האט באשאפן די וועלט, ווייל אין מלך בלא עם. די אייבערשטער איז א מלך, א מלך דארף האבן אן עם. ווען איז די אייבערשטער געווארן א מלך? אויב אין מלך בלא עם, איז איידער ס'איז געווען אן עם, איז ער שוין געווען א מלך, יעצט דארף ער האבן אן עם. על פי קבלה, מלכות איז די לעצטע ספירה. איז פריער די אייבערשטער געדארפט באשאפן חכמה און בינה און דעת און חסד און גבורה, ביז מ'איז געקומען צו מלכות, און מלכות דארף האבן אן עם, אבער ביז מלכות וואס איז געשען? האט דער אלטער רבי מפרסם געווען א מדרש וואס מ'האט זיך נישט משים לב געווען. וואס זאגט דער מדרש? נתאוה הקדוש ברוך הוא להיות לו דירה בתחתונים. דער אייבערשטער האט געהאט א תאווה אז די נידעריגסטע וועלט זאל ווערן הייליג. פארוואס איז דאס א הסבר? די עיקר ווארט איז נתאוה. נתאוה. ס'פראנען נאר איין זאך, א מצוי ראשון. פארוואס איז געווארן א צווייטע זאך? ווייל נתאוה. אט דער מצוי ראשון וויל עפעס. So you don't need two things to make an explosion. אין דעם אייבערשטן, אין דעם מצוי ראשון פון אינעווייניג איז פאראנען א תאווה אויף באשאפן א דירה בתחתונים. פשוט על פי דין, אז איינער זאל גלויבן אז ס'פאראנען אין טבע איז פאראנען עפעס א זאך וואס ווייסט אלץ. מען מעג עס גלויבן? ס'איז עבודה זרה, אפיקורסות, הא? מיר דאכט זיך אז נישט. שטייט נישט אין ערגעץ אז נאר דער אייבערשטער האט שכל. פארקערט, די מלאכים, די גלגלים זענען גרויסע בעלי דעה. ס'איז נישט עבודה זרה אויב מען זאל גלויבן אז עפעס אין טבע האט אסאך שכל. ווען ווערט עס עבודה זרה? אויב מען זאגט אז עפעס אין טבע האט אן אייגענעם רצון. אז מען זאל זאגן אז די זון קען שיינען ווען ער וויל און וואו ער וויל, דאס איז עבודה זרה ממש, ממש עבודה זרה. אבער זאגן אז די זון פארשטייט וואו מען דארף שיינען? אפשר. און פארקערט, דאס האט נאך צוגעבן אין גדלות הבורא, אז דער אייבערשטער האט באשאפן א קלוגע לבנה, א לבנה מיט שכל, נישט קיין עוולה. אבער זאגן אז די לבנה שיינט ווען עס וויל, דאס איז עבודה זרה. אין אנדערע ווערטער, ביים אייבערשטן, באלד אז ער איז דער אייבערשטער, נאר ער איז א בעל רצון. דאס וואס ער באשאפט פאלגט זיין רצון, האט נישט קיין אייגענעם רצון. So די מדרש, נתאוה הקדוש ברוך הוא, אט דאס איז דער איינציגער הסבר ווי האט זיך אנגעהויבן די וועלט, פון וואנעט שטאמט מעשה בראשית, נישט פון מלכות, נישט פון חסד, פון נתאוה הקדוש ברוך הוא. אז מען גרייט זיך אויף ראש השנה און יום כיפור, איז די ערשטע זאך דארף מען טראכטן, וואס וואס וויל ער? אין ישיבה האט מען דאס נישט געלערנט. אין ישיבה האט מען געלערנט אז מיר האבן א חוב און מען דארף דארף יוצא זיין דעם חוב. יצא ידי חובתו. גאנץ אידישקייט איז עפעס א חוב און מען דארף יוצא זיין ידי חוב, אדער לא יצא ידי חובו, מילא איז ער געבליבן חייב. אין אנדערע ווערטער, דער עיקר, די עיקר דאגה איז געווען מיט זיך אליין. ס'האט געהייסן, וואס הייסט א מענטש? וואס איז א איד? וואס איז א צדיק? אז איינער טראכט, וואס וועט פון מיר ווערן? וואס וועט זיין מיט מיר? There's something wrong with me, עס פעלט ביי מיר, איך בין נידעריג, איך בין פארזינדיגט, איך דארף עפעס אויספירן מיין שליחות, מיין חובה, און איך, און איך, I'm failing, איך טויג נישט. דאס האט געהייסן תשובה, דאס האט געהייסן חשבון הנפש, דאס האט געהייסן יראת שמים. וואס הייסט יראת שמים? איך טויג נישט. איך דארף עפעס ווערן בעסער, איך דארף ווערן שענער. און ס'איז אמת, אוודאי ס'איז אמת. אמאל, מיט 300 יאר צוריק, נישט נאר איך דארף ווערן שענער, בעסער, איך דארף זיין א צדיק. איך בין נישט קיין צדיק. ביז איך ווער א צדיק, טויג איך נישט. נו ווער קען ווערן א צדיק? האט מען זיך געמאטערט, מען האט זיך געפלאגט, די guilt complex איז געווען שרעקליך געפערליך, נו איך בין נאך נישט קיין צדיק, דארף דאך ווערן א צדיק, וואס וועט זיין מיט מיר? און on top of that האט מען נאך געזאגט עבדו את השם בשמחה, בשמחה? Guilty about that also. בין נישט בשמחה, ווייטער טויג איך נישט. Somebody said, Jews are so guilty, we're so used to feeling guilty, that if we don't feel guilty, איז מען ערשט guilty. וואס הייסט I don't feel guilty? כ'טויג עפעס נישט. Must be my fault. נו, ווי, then it comes the month of אלול. אוי, אלול, א פחד. דין וחשבון מען דארף מאכן. וואס וועט זיין, וואס וועט זיין. דארף דאך ווערן עפעס ערנסט. דאס מער ערנסט. The guilt has to become bigger and stronger and deeper, און דארף ממש חלש'ן פון פחד. ערב ראש השנה. יום כיפור. If you can survive ראש השנה יום כיפור איז טאקע א שמחה. דארף מען טאקע האבן שמחת תורה. נישט נישט אזוי איז דער חשבון. ר' מענדל איז געווען א גרויסער חסיד פון רוסלאנד, אבער אן אמת'ער טיפער, געזעסן 8 יאר ביי זיי אין די לאגערן, He came to America, און איז א לעבעדיגער איד, איז ער אריינגעקומען אין בית מדרש, מיר זענען געזעסן און געלערנט, ער זעצט זיך צווישן די בחורים, וואס לערנט איר וואס? ער האט געזען די מאמר וואס איז געליגן אפן, עפעס די ווארט חשבון הנפש. אה, חשבון הנפש? ווי מאכט מען א חשבון הנפש? מיר האבן נישט געענטפערט. זאגט ער, א חשבון הנפש, נו, אזוי ווי יום כיפור מאכט מען חשבון הנפש, יא. נו, ווי מאכט מען א חשבון הנפש? מען זיצט און מען באטראכט זיך די עבירות פון פאריאריגן תשרי, און פאריאריגן חשוון, און כסלו, און שבט, טבת, און מען מאכט א חשבון. און מען האט חרטה, טוט מען תשובה. יא, אזוי איז דא. So we said yes. זאגט ער, פע. פע. יום כיפור זיצט מען און טראכסט עבירות. עבירות וואס דו האסט שוין לאנג פארגעסן, דערמאנסטו זיך די עבירה, און אזוי העט מען ווערן הייליג? פע! אבער ער האט אזוי גוט מסביר געווען, טוט זיך אן א ווייסן קיטל, מען פאסט, די גאנצע עדה צוזאמען, אין א מקום קדוש, יום הקדוש, און וואס טראכט מען? דעם גאנצן טאג? פארגעסענע עבירות. דאס פע. אפילו אויף א פראסטן טאג טאר מען דאס נישט. We were shocked. וואס ביי אונז האט געהייסן הייליג און חשבון הנפש און תשובה איז ביי אים פע. האט ער געזאגט אז אמאל אין רוסלאנד פלעגט מען דאווענען כי אתה שומע תפילת כל פה. ווי קום איך צו דאווענען? מעגסט דאווענען ווייל ער איז שומע תפילת כל פה. דו ביסט א פה? Okay, קענסט דאווענען, ער איז שומע תפילת פה. Anyway, so then he said like this, וואס הייסט חשבון הנפש? חשבון הנפש איז דער פשט, פאראן אן אייבערשטער און פאראן א איד. נו, דארף מען מאכן א חשבון, וויפיל האט דער אייבערשטער דיר געגעבן און וויפיל גיבסטו אים? דאס הייסט חשבון הנפש. זיצן און טראכטן וועגן דיינע אלטע עבירות, וואס איז, וואס פאר א חשבון איז דאס? אז מען טראכט וואס האט דער אייבערשטער געגעבן און וויפיל האט ער אויסגעהאלטן פון דיר תשרי, און וואס האט ער דיר געגעבן חשוון, און אזוי דורכן גאנצן יאר, און צו נעילה גיב א טראכט, נו און וואס האסטו אים, וואס האסטו אים געגעבן? And you realize אז די חשבון שטימט עפעס נישט, אז דאס איז תשובה. So, דער אייבערשטער האט באשאפן די גאנצע וועלט ווייל ער דארף עפעס, חשבון הנפש איז דער טייטש, נו, וויפיל האסטו געהאלפן צו דעם תכלית פון בריאת העולם? העלפן צום תכלית בריאת העולם דארף מען נישט זיין קיין צדיק, יעדער מצוה העלפט, אפילו א מחשבה טובה העלפט. און וואס טראכסטו וועגן זיך, צו איך בין א צדיק צו בין נישט קיין צדיק, if you have 10 minutes, טו עפעס, טו עפעס וואס דעם אייבערשטן פעלט. וואס דיר פעלט, ס'וועט דיר אלעמאל פעלן. פאס אפ. אין אדם מת וחצי תאוותו בידו. וואס פאר א תאוות? גשמיות'דיגע תאוות? נישט דאס דארף די גמרא זאגן. אין אדם מת. וחצי תאוותו בידו מיינט הייליגע תאוות. קרח האט געוואלט זיין א כהן גדול, ס'איז א הייליגע תאווה. און ער איז מת, און אפילו חצי תאוותו איז נישט געווען בידו. סאו טעיק א לוק עט די חשבון. דער אייבערשטער האט באשאפן די וועלט ווייל ער האט א תאווה. נו איך האב אויך א תאווה. מאך א חשבון, וועמענס תאווה דארף מען היטן? וועמענס תאווה איז וויכטיג? דיין תאווה לגבי זיין תאווה? ס'איז א גלייכע חשבון. מ'רעדט נישט וועגן שלעכטע תאוות, מ'רעדט וועגן גוטע תאוות. כ'וויל האבן גן עדן. דו ווילסט האבן גן עדן, און דער אייבערשטער וויל האבן עולם הזה. נו, סאו יור ביזי קריכן אין הימל? אז דער אייבערשטער וויל דאך האבן עולם הזה. א דירה בתחתונים. וואס קריכסטו אין הימל? גיי ווי דער אייבערשטער דארף דיר, ווי מ'האט דיר געשיקט. סאו דעטס די חשבון הנפש פון ראש השנה. במילא קען דאך נישט זיין אז תשובה זאל זיין אן שמחה. תשובה איז דער טייטש, גענוג שוין מיט מיינע תאוות, לאמיר עפעס טראכטן וועגן זיינע תאוות. אז מען טראכט וועגן דעם אייבערשטנ'ס תענוג, מוז דאך עס זיין בשמחה. וואס איז די עצבות? נישט צופרידן מיט'ן אייבערשטן? סא אז מען טראכט וועגן דעם אייבערשטן, איז דאך עס בשמחה. נישט די שמחה איז נאך א חוב, נאך א לאסט. פארקערט, די שמחה איז די תוצאה אז דאס עבדו את ה', אז דו טראכסט וואס דארף דער אייבערשטער, איז דאך עס בשמחה. אז דו טראכסט וואס דארף איך, יור דיפרעסד. איטס דיפרעסינג. און במילא על פי חסידות, תשובה איז א מצוה, און יעדע מצוה יו העוו טו דו בשמחה. יו העוו טו. אז נישט פעלט עפעס אין די מצוה. יו נאו יום טוב ערליך? יא, יו נאו. ער איז באקאנט. היז סאנגס איז יא. סאו הי סעיז, עצבות מרה שחורה די גרעסטע עבירה, ווייל דאס ווייזט אז מ'איז נישט צופרידן מיטן בורא. אויב מ'טראכט וועגן בורא איז דאך עס בשמחה. סאו הי סעיז, עצבות מרה שחורה די גרעסטע עבירה. דאס ווייזט אז ביסט נישט צופרידן מיטן בורא. איז טו א קלער דו שוטה וואס דו ביסט, ער איז דיר עפעס שולדיג? דארף דיר עפעס געבן? פאר איין אטעם פון זיין לופט דארפסטו אים דאנקען דיין גאנצן לעבן. אין אנדערע ווערטער, ער איז דיר עפעס שולדיג? דו ביסט אים שולדיג. פארוואס? ער האט דאך דיר באשאפן צוליב דעם. איז אין פשוט'ע אותיות, אין ענגליש, לייף איז אבאוט הו? אבאוט יו אר אבאוט הים? ווי ווער אלוועיס טאלד אז אזוי האבן אלע רעבעס און אלע חדרים און אלע ישיבות, מען האט אלעמאל געזאגט דער עיקר איז יו. וואס ביסטו? וואס פאר א איד ביסטו? ווי האלטסטו? וואס מאכסטו? ווי גייט עס? ווער א מענטש? וואס איז מיט דיר? וואס וועט בלייבן פון דיר? וואס וועט ווערן פון דיר? איט איז סאו דיפרעסינג. און עס האט נישט צו טון מיט אידישקייט. ס'האט אינגאנצן נישט צו טון, אידישקייט איז דער פשט וואס וויל דער אייבערשטער, וואס איך דארף ווערן, וואס איך דארף זיין, וואס האט עס צו טון מיט אידישקייט? דער אלטער רבי שרייבט אין תניא אז א איד איז בעצבות ווייל ער האט מחשבות זרות. זאגט דער רבי, מען דארף נישט די עצבות, ווער פטור פון די עצבות. פארוואס? די עצבות, די depression האט נישט צו טון מיטן אייבערשטן. You're upset וואס דו האסט מחשבות זרות, ווייל דו מיינסט אז אט אט ביסטו א צדיק. And then you have א מחשבה זרה, אה, ביסטו דאך נישט קיין צדיק, and you're all upset. איז די עצה איז, ווער האט דיר געבעטן ווערן א צדיק? איז די עצבות נעמט זיך פון גאווה. האסט זיך איינגערעדט אז דו האלטסט שוין ממש ביי ווערן א צדיק? וואס איז די עצבות? טראכסט וועגן זיך. כ'האב געמיינט כ'בין א צדיק, כ'בין נישט קיין צדיק? כ'בין נישט קיין צדיק? די פראבלעם איז not אז דו ביסט נישט קיין צדיק, די פראבלעם איז דו רעדסט שוין ווייטער וועגן זיך. Another crisis about you? I'm so upset, כ'האב געמיינט כ'בין א צדיק, כ'בין נישט קיין צדיק, וואס וועט זיין, ווי ווערט מען א צדיק? I'm trying my best, it's not helping. מאכסט זיך גוט משוגע. ס'איז געקומען א איד אין 770, נישט קיין ליובאוויטשער, און רעדט מיט די בחורים, and ער חזר'ט שטיקלעך פון תניא. פרעגן די בחורים, לערנסט תניא? זאגט ער, איך בין בקי אין תניא בעל פה. נו, דארף מען דאך אים פארהערן. האט מען אים גענומען פארהערן, און ער ווייס, ער ווייס. ווי שטייט דאס, ווי שטייט דאס, ער ווייס. דער אלטער רבי שרייבט בנוגע צו מחשבות זרות, אל יהי שוטה. יא, באקאנט. האט מען אים געפרעגט, ווי שטייט אין תניא אל יהי שוטה? האט ער געזאגט, דאס שטייט דאך אין יעדן ווארט. יעדע ווארט אין תניא איז אל יהי שוטה. וואס איז א שוטה? טראכט וועגן זיך. אז מען הייבט אן טראכטן וועגן זיך, פארלירט מען די גאנצע שמחה, מען פארלירט די גאנצע יראת שמים. תורה לשמה איז דאך שוין נישטא וואס צו רעדן. א מצוה לשמה, not possible. So לאמיר געבן א גשמיות'דיגע משל. If somebody would say to a to a woman, I want to marry you, I want to marry you because you have so much money. אלע זאגן אז דאס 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 טויג נישט, דאס איז מיאוס, דאס איז פארוואס? פארוואס? I want to marry you for your money. וואס וואס איז די עוולה? געלט איז נישט קיין עוולה. הער, I want to marry you for your money איז דער פשט, I don't want to marry you, איך וויל די געלט. If I could get the money without marrying you וואלט איך געווען מער צופרידן. סינס איי קענט געט די מאני וויטאוט מעריאינג יו איז מהיכא תיתי, okay fine I'll marry you, אבער די עיקר איך וויל די געלט. א איד זאל זאגן דעם אייבערשטן, איך וויל זיין א צדיק, איך וויל גיין אין גן עדן, און במילא וועל איך וועל איך טון מצוות, כ'וועל לערנען, דאווענען. So what are you saying? You're saying to די אייבערשטער, איך וויל גן עדן, ווען איך קען קריגן דעם גן עדן אן דיר, וואלט דאך געווען נאך בעסער. But since you're the boss and you have the key to גן עדן, מוז איך דיר עפעס אביסל פאלגן, but if I could do it, ווען איך קען האבן דעם גן עדן, דאס איז ממש מיאוס. איז לעולם יעסוק אדם בתורה שלא לשמה, מתוך לא לשמה בא לשמה. וואס איז דער פשט? וואס איז די guarantee that פון די שלא לשמה איז בא לשמה? קיינמאל נישט געווען א איד וואס איז געבליבן מיט דעם שלא לשמה? איינער א חסיד דערציילט א מעשה אז אין רוסלאנד געווען צוויי חסידים, גרויסע חסידים, חברים, און איינער האט געהאלטן ביי גוססות, האט ער געפרעגט ס'קען צאמענשטעלן א מנין, ס'איז אן ענין, ביי יציאת נשמה זאל זיין א מנין, זאגט אים דער חבר, א גאנץ לעבן געלעבט א בעל גאווה דארף שטארבן א בעל גאווה אויך? א מנין דארפסטו האבן? שטארב געזונטערהייט און מאך נישט קיין טומל. פון וואנעט די ראיה אז שלא לשמה איז בא לשמה? אט איז א איד אפילו גוסס'ן שלא לשמה, ער וויל א מנין, ער וויל כבוד. מתוך שלא לשמה בא לשמה איז דער טייטש, דער תוכן פון דעם שלא לשמה איז באמת לשמה. אז א איד זאגט איך וויל גן עדן, במילא וועל איך פאלגן און איך וועל היטן מצוות, that's what he's saying, אבער בתוכו איז עס נישט אמת. א איד טוט א מצוה, איז עס א מצוה. ער האט זיך איינגערעדט עפעס א שכר, אן עונש. דאס איז נישט דער תוך, שמתוך שלא לשמה, אין דעם תוך פון דעם שלא לשמה איז ער דאך פארט א איד. און במילא איז אפילו די שלא לשמה מאכט נישט קאליע. אבער עס נעמט אוועק די שמחה. It doesn't ruin the מצוה, it ruins you. It makes you depressed, it makes you sick. The בעל שם טוב came to fix this problem. מ'קען דאך נישט זאגן מיט איין מאל you're not important, הער אויף מיט דיין מיט דיין צדקות, stop trying to get to heaven, קריך נישט אין הימל. קען איך נישט זאגן מיט איין מאל. So די בעל שם טוב האט אנגעהויבן soft. אפילו א איד א פשוט'ער נישט קיין תלמיד חכם איז אויך טייער ביים אייבערשטן. That was the beginning. אבער וואס האט ער געמיינט? ער האט געמיינט א איש פשוט, א פשוט'ער איד, אז ער מאכט א ברכה, פארוואס מאכט ער א ברכה? ער וויל זיין א צדיק? ער ווייס אז קיין צדיק העט ער קיינמאל נישט זיין. ער וויל האבן כבוד? ער העט קיין כבוד נישט קריגן. ער וויל גן עדן? ער ווייס אז גיהנום איז the best he can hope for. הלוואי, הלוואי נישט ערגער. און פארוואס מאכט ער א ברכה? ווייל דער אייבערשטער וויל. איז ער נענטער צום אייבערשטן ווי דער תלמיד חכם וואס מיינט אז ער קריכט אין הימל און ווערט א צדיק. That was the beginning. A gentle introduction. אז נישט וועגן דיר רעדט מען. און אז מען רעדט נישט וועגן דיר, then what are you depressed about? קענסטו דאך זיין בשמחה. I got a phone call, א איד פון ארץ ישראל, ער דארף אן עצה, און ער איז שוין אבוד עצות, וואס איז די מעשה? ער האט א טאכטער, א מיידעלע 12 יאר אלט, האט זיך איינגערעדט אז דער אייבערשטער איז אויף איר ברוגז. און ס'האט גארנישט געהאלפן. ער went to psychiatrist, ער went to מקובלים, ס'האט גארנישט געהאלפן. So he says, talk to her. אויפן טעלעפאן. So I said to her, די אייבערשטער איז angry at you? She says, yeah. I said, I'm so jealous. די קענסט עפעס טוהן מאכן דעם אייבערשטן angry? How did you become so important? וואס קען שוין א 12 יעריגע, וואס קענסטו, די קענסט מאכן דעם אייבערשטן דעם מלך מלכי המלכים, די קענסט אים מאכן ברוגז? You must be very important. And the problem went away. אין אנדערע ווערטער, בשעת זי האט געטראכט וועגן זיך, דער אייבערשטער איז angry at me, angry at me, okay, that's depressing. דער אייבערשטער איז angry at you? דאס איז בשמחה. דער אייבערשטער קוקט דיר נאך, אים איז וויכטיג וואס דו האסט יא געטון, וואס דו האסט נישט געטון, וואס דו האסט געזאגט, וואס דו האסט נישט געזאגט. Are you kidding? הלוואי דער אייבערשטער should be angry at you. ס'איז א שמחה. דאס איז די טייטש תשובה. If you're gonna sit on ראש השנה, יום כיפור, and think about yourself, מי ב מי יחיה מי ימות מי במים מי באש, and you're worried about yourself, אפשר וועל איך שטארבן אפשר נישט, אפשר, what are you doing? What are you doing? ס'איז יום הקדוש, וואס טראכסטו וועגן זיך? It's not right. א גאנץ יאר טראכסטו וועגן זיך, דארף מען יום כיפור אויך? און נאך מיט א הדגשה, נאר וועגן זיך א גאנצן טאג? פע. וואס איז יום כיפור? יום כיפור איז דער טאג דער אייבערשטער וויל דיר מוחל זיין. דער אייבערשטער וויל דיר מוחל זיין. פארוואס? Because you're א צדיק? אדער ווייל ער איז אן אייבערשטער? נו, איר טראכט וועגן אים, נישט וועגן זיך. על כל פנים, ראש השנה יום כיפור, ווער נישט ערגער. It's not a time for getting worse. ולא אחד מהם, at least one day, גיב דעם אייבערשטן at least 24 hours פון גאנץ יאר. What's the conclusion? ווי ענדיגט זיך יום כיפור? At the end of יום כיפור שרייט מען השם הוא אלוקים. וואס איז מיט אמאל? A whole day you're thinking about yourself. איך האב תשובה געטון, I'm gonna be better. And what's the conclusion? השם הוא אלוקים. Where does that come from? מ'רעדט דאך וועגן דיר. No. מ'רעדט נישט וועגן דיר. You have no problems. ווי ער זאגט. Why do I have to keep שבת? I didn't create the world in 6 days. וואס ווילסטו פון מיר? ריכטיג, you didn't create the world. ס'איז נישט דיין שבת. So don't be א שומר שבת. I had a Uber driver ask him וואס what? He said, I'm a Seventh Day Adventist. גוים who keep the seventh day. Yet not Sunday, but שבת. He says, so we have something in common. שכוח. We are not שומר שבת. Where does the expression שומר שבת come from? It comes from the butchers, the butcher stores. In the early years in אמעריקע, אז מען האט געוואלט לאזן וויסן אז דאס איז א כשר פלייש, האט מען געשריבן on the window of the store שומר שבת. דאס מיינט the store is closed on שבת. Not איך בין א שומר שבת. First of all, אויף צו היטן שבת איז נישט קיין גרינגע זאך. הלכות שבת איז זייער very complicated. זאגן איך בין שומר שבת? Don't be so sure. Try your best. אבער זאג נישט איך בין שומר שבת. Secondly, וואס ביסטו געווארן א שומר שבת? ביסט דאך א איד. So you have two jobs? א איד איז נישט קיין שומר שבת. א איד איז א איד. אפילו די expression ער איז א בעל תשובה. What are you giving out titles? I live in Minnesota in the city called Saint Paul. So I went shopping and some place I had to fill out עפעס א paper. איך זעה אז דער באלעבאס דארטן איז א איד. So I wrote Paul Minnesota. So he says you left out the Saint. I said איך גיב נישט קיין סמיכה. צו ער איז יא געווען א saint נישט געווען א saint וואנעט ווייס איך. Not so sure. So what are we giving out titles? ער איז א בעל תשובה. ער איז א בעל תשובה. ער האט זיך געכאפט צום שכל. ער איז געווארן א בעל תשובה. ער איז א איד. מען האט אים געזאגט אז מען דארף לייגן תפילין, לייגט ער תפילין. וואס האט ער א בעל תשובה געווארן? These titles טויג נישט. Too much וועגן זיך. דער איז א בעל תשובה, דער איז א בינוני, דאס איז א צדיק, דאס איז א חכם, דאס איז א תלמיד, א תלמיד, דאס איז א רשכבה"ג, און דאס איז א future גדול. You hear that expression? That's the a beautiful. אה, דאס איז א future גדול. וואס איז ער היינט? היינט איז ער גארנישט. פון וואנעט ווערט פון א גארנישט א גדול? No, it's a future, future גדול. ס'איז דאך א נארישע מעשה. And as soon as you say, ער איז א גדול, ער איז א צדיק, ער איז א. You forgot about די אייבערשטער all together. So, what is יום כיפור? יום כיפור איז די פשט אז מען טראכט וועגן דעם אייבערשטן און מען גיבט זיך מען גיבט זיך אפ צום אייבערשטן, so that at the end of יום כיפור you can say מיט אן אמת, השם הוא אלוקינו. That's it, that's the whole יום כיפור. אזוי איז די פשט, אבינו מלכינו אין לנו מלך. האסט אמאל געטראכט וועגן דעם? First you say אבינו, then you say מלכינו, אין לנו מלך אלא אתה. וואס איז געשען צו די אבינו? וואס איז די אבינו? Say מלכינו אין לנו מלך אלא אתה מלכינו אין לנו מלך אלא אתה. וואס איז די אבינו? א מלך, what's א מלך? וואס איז די טייטש א מלך? היינט היינט we don't know what that means, אבער אמאל וואס איז געווען א מלך? א מלך איז someone וואס מען פאלגט אים, מען פאלגט אים ווייל ער פירט די ער פירט די מלוכה, מילא פאלגט מען אים. א מלך איז נישט דער פשט ער איז דער מלך and I want to become his minister, נישט דאס איז א מלך. א מלך איז דער פשט מען פאלגט. מען דינט דעם מלך. But there is also another another relationship, אבינו. אבינו מלכינו, איז דער פשט, איך וויל דיר פאלגן, ערשטנס ווייל דו ביסט אבינו, און צווייטנס, אויב איך האלט נישט אויף אזא מדריגה, על כל פנים מלכינו. אבער וואס איז דער עיקר? אבינו איז דער פשט, איך וויל דיר פאלגן. כיבוד אב ואם. מלכינו איז דער טייטש, איך דארף דיר פאלגן. אבער די עיקר איז him, not me. But what are we taught? We have a bad habit. אבינו מלכינו איז דער פשט האב רחמנות. יא? What is the first thing that comes to your mind? אבינו מלכינו האב רחמנות, don't kill me, don't torture me, גיב מיר פרנסה, גיב מיר. What? How did די אייבערשטער become an ATM? מ'איז אביסעלע פארקראכן. מ'איז אביסעלע פארקראכן. דא איז א מעשה מיטן צמח צדק. צמח צדק האט א גאנצע מלחמה, געפירט א מלחמה with the Tsar. איינמאל they were questioning him, און מ'האט אים געפרעגט, אידישקייט איז already 3000 years old, און מ'האט נישט געהאט קיין חסידות, וואס איז מיטאמאל דארף מען האבן חסידות? זיי האבן געוואלט באווייזן that חסידות איז א political movement, א revolution against the Tsar. והא ראיה, אידישקייט has been around for 3000 years און מ'האט נישט געהאט חסידות, וואס דארף מען האבן חסידות מיטאמאל? ס'איז א גוטע קשיא. אבער דעם רבינ'ס ענטפער איז געווען שטארק נוגע. די רבי said like this, תורה נמשלה למים. וואס איז מים? Without מים איז נישטא קיין לעבן. קען נישט לעבן אן מים. און מים קען נישט ווערן טמא. קען נישט קאלע מאכן וואסער. וואסער ווערט קיינמאל נישט קאלע. נאר וואס? מען קען אריינמישן אין די וואסער קען מען אריינמישן נישט קיין נישט קיין געזונטע זאכן, toxins. אבער די וואסער בלייבט וואסער. מען קען עס נישט טרינקען ווייל ווייל דארטן איז פאראנען זאכן וואס באלאנגען נישט. און וואס איז די עצה? מען נעמט די וואסער, מען שטעלט עס ארויף אויף א פייער. די פייער ברענט אוועק די toxins, די garbage, בלייבט די וואסער ריינע וואסער. תורה איז מים, און תורה קען נישט קאלע ווערן. דברי תורה אינם מקבלים טומאה. נאר וואס? מען קען אריינמישן טומאה, און ס'מישט זיך. אז מען וואוינט א טויזענט יאר צווישן גוים, מישט זיך אריין אביסל. און וואס איז די עצה? די עצה איז אוועקשטעלן די מים, אין מים אלא תורה, אויף א פייער, און די פייער וועט אוועקברענען די stuff וואס מען דארף נישט, און ס'וועט בלייבן מים חיים. חסידות איז די פייער. So צמח צדק האט מסביר געווען, חסידות בייט נישט תורה חס ושלום, און פארבייט נישט די תורה, און פארוואס דארף מען עס האבן? אויף אוועקנעמען די זאכן וואס האבן זיך אנגעקליבן, וואס איז נישט אידישקייט, ס'איז נישט תורה, ס'איז נישט פון אונזער מקור. So מ'דארף מ'דארף דארף זען אז יום כיפור זאל זיין א אידישע יום כיפור. א אידישע יום כיפור איז די פשט, טראכט וועגן דעם אייבערשטן, נישט וועגן זיך. יום כיפור איז not group therapy. און דער אמת איז, it's better than therapy. אויב מען קען טראכטן וועגן דעם אייבערשטן א גאנצן טאג און טראכט נישט וועגן זיך, ביסטו שוין ביסטו שוין געזונטער. You're happier, you're healthier. פארוואס? האסט נישט געטראכט וועגן זיך. That's such a relief. אבינו מלכינו אין לנו מל יא? It always comes back to us. זיכער ס'קומט צוריק צו זיך, ס'איז דא עפעס א שטיק מיך מיך אים, אבער ס'דארף שטיין אז בפירוש די אלע זאכן. יא, און אויב מ'דארף אל יהיו כעבדים המשמשים את הרב על מנת לקבל פרס, און וואס זאגסטו מיר כסדר די פרס מיט דעם שכר, Make me crazy, יא שכר נישט שכר. So somebody once said like this, דו ווילסט דווקא זיין אן עושר? דארפסט האבן עשירות? No. ווילסט דווקא זיין אן עני? You think עפעס עניות איז עפעס א גרויסע מדריגה? No. און ממילא וואס? וואס די אייבערשטער וויל. אדער גיב מיר עשירות אדער גיב מיר עניות, מיר איז נישט קיין חילוק. אין אנדערע ווערטער, וואס דער אייבערשטער וויל וועל איך מקבל זיין. Because to me it makes no difference. איז אויב ס'וועט זיין עושר איז דאס פונעם אייבערשטן, אויב ס'וועט זיין חס ושלום עניות, okay, אויך פון אייבערשטן. That's why, what does it say אין ונתנה תוקף? צו ונתנה תוקף דארף מען וויינען, יא? אלע וויינען. וואס שטייט דארטן? וואס וויינט מען? כבקרת רועה עדרו. וואס שטייט דארטן? אז דער אייבערשטער איז אזוי ווי א רועה וואס זעט יעדן שעפסעלע און קוקט נאך און takes care, און במילא ער העט זאגן מי יחיה מי ימות, און ער העט זאגן מי במים מי באש, און במילא וואס זארגסטו זיך? So ונתנה תוקף is telling you calm down, nothing is gonna go wrong, כבקרת רועה עדרו. אלע וויינען, וואס וויינסטו וואס? I'm telling you I'm taking care. וואס וויינסטו? אה? און דער וויינען מאכט א צדיק. דער רבי האט אפאר מאל געזאגט, it's not possible אז זאל דורכגיין די 24 שעה פון יום כיפור און א איד anywhere in the world האט נישט עפעס א טראכט געטאן תשובה. Not שייך. זאפארט יום כיפור. יום כיפור איז א reality, it's א מציאות. ס'קען נישט זיין אז ס'זאל דורכגיין די 24 שעה און א איד anywhere in the world האט נישט געהאט קיין הרהור תשובה, ס'נישט שייך. אבער וואס איז א הרהור תשובה? א טרער? אלץ איז וויינען. יו קענט בי א גוד דזשו איף יו דאנט קריי at least. וואס? אויב יא וויינען, דארף מען וויינען because דער אייבערשטער איז נישט צופרידן. פון דעם דארף מען וויינען. אבער נישט, דער אייבערשטער איז נישט צופרידן, so he's probably angry at me, העט ער מיר מאכן צרות. במילא הייב איך שוין אן וויינען. Like a little boy, he knows he's in trouble, ער האט עפעס געטון עפעס וואס, און ער ווייסט אז ער גייט כאפן א חלק, הייבט ער שוין אן וויינען. נו איך וויין שוין, וואס ווילסטו פון מיר? געווען א תלמיד פון מגיד, פון מעזריטשער מגיד, און דער מגיד האט עפעס אזוי מרמז געווען אז עפעס ער האלט נישט פון אים, עס איז עפעס נישט, ער איז נישט אויף די מדריגה אויף צו זיין א תלמיד פון מגיד. וואס איז? ער האט עפעס א קרעכץ געטון. דעטס איט. צום מגיד האסטו נישט קיין שייכות. וואס א קרעכץ געטון וואס ער האט נישט קיין קיין כיבוד אויף געבן די געסט. זענען געקומען אורחים האט ער געוואלט געבן כיבוד ער האט נישט. האט ער א קרעכץ געטון. דעטס איט. גאט טראון אוט אוו די ישיבה. א איד דארף נישט קרעכצן. נישט מיט דעם ווערט מען א איד. און אויב יא, איז ווייל דער אייבערשטער איז נישט צופרידן. סאו, וואט איז די קרייאינג ביי ונתנה תוקף? ווייל מען דערמאנט דעם ווארט מי יחיה? דעטס איט. דערס נאו קוועסטשען אז במשך דעם יאר וואס דעטס קאמינג, אימיצער וועט שטארבן, נא? דאס איז זיכער. אימיצער וועט שטארבן. קיינער זאל נישט שטארבן. אימיצער וועט שטארבן. פארוואס וועט ער שטארבן? ווייל דער אייבערשטער האט אזוי גוזר געווען. און וואס שרעקסטו דיך נאך? סאו נאו די קוועסטשען איז, די סוף אוו ונתנה תוקף איז, תשובה, תפילה, צדקה, מעבירין את רוע הגזירה. נו, האסטו דאך יא וואס צו וויינען. ס'קען דאך זיין רוע הגזירה. היט זיך וואס מ'זאגט. דער אייבערשטער סעיז איך בין גוזר, ענד יו סעי אבער די רוע הגזירה, דער אייבערשטער מאכט א שלעכטע גזירה? וואט אר יו סעיאינג? דער אייבערשטער סעיז איך בין גוזר מי יחיה מי ימות מי במים מי באש, אבער תשובה וועט אוועקנעמען די שלעכטע גזירה. וועלכע שלעכטע גזירה? יו העוו טו לוק אין די מפרשים, וואס איז די פשט דארטן? אויפן אייבערשטנ'ס גזירה זאגסטו רוע הגזירה? וואטס די דיפרענס ביטווין גזירה רעה און רוע הגזירה? איטס נאט די סעים טינג. גזירה רעה איז די פשט פון מלכות, פון די גויים. אויפן אייבערשטן זאגט מען נישט גזירה רעה. רוע הגזירה, ווען דו פארשטייסט נישט אז דאס קומט פון אייבערשטן, מאכסטו קאליע די גזירה. דאס איז די רוע הגזירה. תשובה, תפילה, צדקה, עסטו פארשטיין אז דאס נעמט זיך פון אייבערשטן און במילא איז נישטא וואס צו וויינען. דארפסטו נישט זיין קיין שוטה. השם נתן, השם לקח. אמאל דארף מען האבן תשובה אדער תפילה אדער צדקה אויף צו האלטן אויף די מדריגה, אויף צו וויסן וואס איז דא געשען. השם נתן, השם לקח. דעטס טרו, אבער מען דארף עס קענען פארדייען, יו העוו טו בי עיבל טו סוואלאו איט, איז אויף דעם העלפט תשובה, תפילה, צדקה. אקעי, סאו געטינג בעק טו יור קוועסטשען, וואט אבאוט פרנסה און געזונט און דעת, אלץ בעט מען ביי דעם אייבערשטן. שבת טאר מען דאך נישט בעטן צרכיו, יא? אין רצה אין בענטשן, לכאורה וואס בעט מען? שלא תהא צרה ויגון ואנחה, ווי מעג מען דאס שבת? שבת איז מלוזק. דער טייטש אין די רצה איז שלא תהא צרה ויגון ואנחה, קאליע מאכן דעם שבת. ס'איז נישט וועגן די צרה, ס'איז נישט וועגן די אנחה, ס'איז נישט קאליע מאכן דעם שבת. The same thing איז מיט פרנסה, מיט געזונט, מיט אלע די אלע גוטע זאכן. פארוואס? ס'זאל נישט קאליע מאכן. א איד וואס ליידט, א איד וואס איז וואס איז אין suffering health or עס מאכט דאך קאליע. קען נישט דינען דעם אייבערשטן. בעט מען, גיב מיר וואס איך דארף אז איך זאל קענען אויפהערן טראכטן וועגן זיך. נישט גיב מיר וואס איך וויל. דאס איז דאך אין לדבר סוף. איך קען דאך וועלן בלי גבול. נאך א טייטש. מען בעט ביים אייבערשטן אין לנו מלך אלא אתה. וואס דער טייטש? איך קען זיך נישט קיין עצה געבן אן דיר. That's horrible. דער איז עפעס א song פון עפעס א פרומע whatever. דער אייבערשטער, thank you אייבערשטער, I couldn't do it without you. דו הערסט? I'm good, but I need a little help. So thank you for helping me. דאס איז א איד? I have a project, I'm important, and I could never succeed without you, so thank you very much. וועמענס וועלט איז דאס? ביסט אינגאנצן פארקראכן. So דער טייטש איז אזוי, אין לנו מלך אלא אתה, דער טייטש, אויב עס קען ווערן עשירות נישט פון דעם אייבערשטן, וויל איך נישט. איך וויל נישט. איך וויל נאר פון דעם אייבערשטן. Somebody came to a רבי און געזאגט אז he's not feeling well, ער דארף האבן א רפואה. האט אים דער רבי געגעבן א נאמען פון א דאקטער. זאגט ער, ע ע ע, איך קום צו א רעבן, איך ווייס נישט פון קיין דאקטוירים, שיק מיר נישט צו קיין דאקטער, איך האב געהערט אז א רבי קען היילן. So I'm talking to you, שיק מיר נישט ערגעץ אנדערש. אפילו אז דער דאקטער קען מיר קען מיר היילן, איך וויל נישט פון א דאקטער, איך וויל פון א רעבן. איך וויל פון קדושה. דאס איז די טייטש אין לנו מלך אלא אתה. איך וויל נישט קיין אנדערע מלך. It sounds like אין לנו מלך אלא אתה נעבעך. ווען איך קען נאר געפינען נאך א מלך. אבער איך קען נישט. ס'איז אין לנו, איך זוך, איך געפין נישט קיין אנדער מלך. און במילא I'm stuck with you. אין לנו מלך מיינט איך וויל נישט קיין אנדער מלך. So וואס בעט איך פרנסה פון אייבערשטן? נאר פונעם אייבערשטן, אז נישט וויל איך נישט. ווי דער בארדיטשובער האט געשריבן אין דעם ניגון וואס ער האט פארפאסט, דער דודעלע, אז ס'איז גוט איז דאך דא, חלילה נישט, אויך דא, און אז ס'איז דא איז דאך שוין גוט, אפילו חלילה נישט אזוי, אבער אז ס'איז פון דיר, יא, פון דיר, אלץ, אלץ טייער. און ממילא ווען איך קען האבן פרנסה נישט פונעם אייבערשטן, איך וויל נישט. A woman complained that her husband is not making a living. So I said, I have some extra money I'll give you. She said, no! I want my husband to make a living. ס'איז נישט וועגן די געלט. Somebody else is gonna give me money? כ'בין דאך חתונה געהאט מיט אים. דאס איז די פשט. כ'וויל פון אלץ וואס איך האב וויל איך זאל זיין פון אייבערשטן, אז נישט וויל איך עס נישט. ווי say אין די davening, צרכי עמך מרובים, פארוואס? ווייל דעתם קצרה. וואס הייסט דעתם קצרה? עס גייט נישט ווייט, די brain, עס גייט נישט ווייט, ביז צו די נאז, that's where it ends, איך טראכט נאר וועגן וואס איך דארף, און במילא דארף איך אן א שיעור. ווען איך קען נאר זען אביסעלע ווייטער וואלט איך שוין נישט געדארפט אזויפיל. If I could think about you, then my needs wouldn't be so. Anyway, קיצור הדבר, ס'איז ימים נוראים. וואס טוט מען ימים נוראים? טראכט מער וועגן זיך? No. No, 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 no. די ימים נוראים איז מער נישט ווי א הכנה צו שמחת תורה. נישט אזוי? ווי ענדיגט זיך תשרי? שמחת תורה. So everything until then איז א הכנה. How is your יום כיפור gonna be א הכנה צו שמחת תורה? ס'איז נוגע אין נפש. די וויינען און די שרעק און די threat, דו גייסט ליידן, you're gonna die because you didn't do תשובה, דאס איז נישט אידישקייט. אידישקייט איז וועגן אן אייבערשטן. And this you have to know, not believe. להבדיל, I was talking to a גלח, ממש א גלח, א גלח'ס גלח, I said what do you teach? He says I teach that we have to fix the world. Okay, נישט שלעכט. You have to fix the world. So I said to him, וועמען איז נוגע that the world should be fixed? דיר? He lives in Brooklyn. ער דארף האבן fixן די גאנצע וועלט דארף ער fixן? If he could fix his sidewalk וואלט ער אויך געווען צופרידן. תיקון לתקן עולם איז ריכטיג, our עבודה איז לתקן עולם, אבער וועמען איז נוגע דער תיקון העולם? נישט דעם באשעפער? ס'איז דאך זיין וועלט. So how did I become more important than him? ס'איז מיין וועלט, ס'איז דאך זיין וועלט. So from the first words of the תורה, בראשית ברא אלוקים את השמים ואת הארץ, ווי מישט ער זיך אריין? בראשית ברא אלוקים את השמים ואת הארץ, יא אבער איך בין הונגעריג. ווי מישט ער זיך אריין אינמיטן? אויב בראשית ברא אלוקים את השמים ואת הארץ, איז דאך די גאנצע וועלט his project. ווי פארגעסטו וועגן אים? How can you live a life, how can you walk on the earth and forget about who created it? So people came in Europe, there were other religions, זיי האבן געמאכט א גאנצן טומל. You're gonna go to גיהנום, עס ברענען אין גיהנום, what are you doing to get out of גיהנום, משוגע געמאכט. And eventually people start thinking, יא נו טאקע, וואס איז מיט גיהנום? ביסט א איד? ביסטו מיטאמאל באזארגט מיט גיהנום? זיי רעדן וועגן גיהנום, און איך וועל נישט רעדן וועגן גיהנום? זיי זאגן אז זיי האבן אן עצה. נישט גיין אין גיהנום, דארף דאך אויך האבן אן עצה. וואס מאכסטו נאך די גויים? דאס איז דאס איז טאקסן, זיי האבן זיך אריינגעמישט אין אין מים חיים. פרשת כי תבוא, די בראדערס און בראדערס האבן געהאט. סאו דערס א פעימאס סטארי דעט די מיטעלע רבי הערד סאמבאדי האט געליינט די פרשה און גע'חלש'ט. פארוואס? די אלטע רבי פלעגט ליינען אז דער אז דער דער טאטע האט געליינט האט זיך געהערט ברכות נישט קללות. על פי על פי קבלה על פי חסידות עוורי וואן אוו דאוז טינגס איז א ברכה. עשרה נשים בתנור אחד? יא? הא? תנור אחד, יא. וואס איז די טייטש? עשר נשים איז די טייטש די צען כוחות הנפש דורכגעבאקט מיט אחד. סאו קען עס אויסטייטשן סאו בשעת, הא? שכר ועונש איז די פשט דו קענסט קריגן שכר. עוועריבאדי טינקס שכר ועונש מיינט דאס קריגן אן עונש. נאו? יום כיפור? אוי יור גאנא געט איט. שכר ועונש. שכר ועונש. ווער זאגט עס דווקא עונש? עס איז דאך א יום הדין. וואס איז די טייטש דין? דין מיענס יור גאנא געט איט? אויב אזוי נישטא קיין דין. לית דין ולית דיין, דזשאסט גאנא סאפער, פארטיג. ווער זאגט אז ס'קומט דיר אז ס'קומט דיר אן עונש? אפשר קומט דיר א שכר? אביסל? פיפטי פיפטי? עפעס וואס? נא. יור דזשאסט גאנא סאפער. וואס איז דאס? איי געט איט, איטס א ליטל ביט קריסטיעניטי. וואס פארקערט? נא. נא. היינט איז הלוואי גיהנום. קען דאך זיין ערגער. יא. באוט אר ראנג. טעיק א לוק עט וואט איט בראט. איף איט בראט יראת שמים דען איט וואס גוד. איף איט בראט צוקראכענקייט ענד עוועריבאדי וואנטס טו געט אוועי פראם איט עס סון עס פאסיבל טויג עפעס נישט. סאמטינגס ראנג. באט בפרט ביי חסידים. איי טאט מענטשענד דיס חסיד. הי וואס א האנדרעט יערס אולד, ער איז אוועק א האנדרעט ענד וואן, ווען הי וואס א האנדרעט יערס אולד הי סעד טו היז פעמילי, כ'האב געהאט א חלום, מ'איז געקומען צו מיר אין מלמעלה, מ'האט געזאגט אז מ'דארף מיר דארטן האבן אלץ א משפיע, האב איך געפרעגט, אלע משפיעים פון אלע דורות נישט גענוג? ס'פעלט משפיעים אין גן עדן? האט מען געזאגט, ווער רעדט וועגן גן עדן? מען דארף דיר א משפיע אין גיהנום, און ער לאכט, אוודאי גייט ער אין, אז מען דארף גיין אין גיהנום, גייט מען אין גיהנום, קאכט זיך אויס, וואס איז גיהנום? יו געט קלינד אפ און דען יו גאו טו גן עדן. ווילסטו אריינגיין אין גן עדן שמוציגערהייט? אוודאי ווען מען קען אנקומען אין הימל and not need גיהנום, well it's pretty impressive. But they say even even גרויסע גרויסע אידן האבן געדארפט דורכגיין על כל פנים א פתחו של גיהנום. ס'איז א שמעק טאן. די שאלה איז אזוי, if you're worried about גיהנום, what's important to you? די אייבערשטער, רצון עליון, or that you shouldn't suffer? If די הדגשה איז on my suffering, so what does that have to do with אידישקייט? Just to make things very complicated, somebody said, איינער זאגט, איך האב זיך פארזינדיגט, דער אייבערשטער וועט מיר שיקן אין גיהנום? That's what he said, דער אייבערשטער וועט מיר שיקן אין גיהנום? And just that word שיקן, I never heard that before, דער אייבערשטער האט דיר געשיקט, דער אייבערשטער זאגט איך וועל בלייבן דא, דו גיי אין גיהנום. און וואו איז דער אייבערשטער? נישט אין גיהנום. דער אייבערשטער איז not אין גיהנום? He lives in a different neighborhood? וואס הייסט שיקן? שיקן איז דער פשט, go go away from me, איך וועל בלייבן דא, דו גיי דארטן. וואס הייסט דארטן? ביים אייבערשטן איז נישטא קיין דארטן. If you go to גיהנום, דער אייבערשטער goes with you. That's why you shouldn't go. וואס שלעפסטו דעם אייבערשטן אהין? You gotta find a way in every in everything ווי איז דאס נוגע דעם אייבערשטן, נישט מיר. It must be about די אייבערשטער, ס'איז דאך תורה, ס'איז דאך אידישקייט. It's not a self help program. And when you ask ווי איז דאס נוגע דעם אייבערשטן, you won't need a self help program, because you're gonna be healthy. But as soon as you start thinking, וואס קען איך עפעס געפינען אן עצה, I don't want to go to גיהנום. דו ביסט שוין אין גיהנום. You're already there. You're suffering already. דו האסט זיך אליין געשיקט. מאך נישט קיין אייגענעם גיהנום. If די אייבערשטער decides you have to go to גיהנום, וועסטו גיין. Nobody died from that. ס'זאל זיין א פרייליכע ראש השנה, א פרייליכע חתימה וחתימה טובה, און ס'זאל זיין א פרייליכע יום כיפור, און ס'זאל א הכנה צו די פרייליכקייט פון שמחת תורה. א איד דארף זיין בשמחה, bottom line, no exceptions. און אויב מ'דארף אמאל לאזן א טרער, זאל עס זיין א טרער פון שמחה. מ'קען וויינען פון שמחה, וואס דארף מען וויינען פון צער? פאראנען. זוך זיך נישט. If it happens, it happens. אה? It's a good question. It's a very important question. If דו ביסט צובראכן וועגן זיך, you're just getting worse. אויב דו ביסט צובראכן ווייל די שכינה איז בגלותא, then you're a nice guy. פארוואס זאל דיר שטערן? It's a good question. פארוואס זאל מיר שטערן וואס שטערט דיר? I got my problems, די אייבערשטער has his problems, let him take care of himself, I'll take. נע. א אידישע הארץ doesn't work that way. אוודאי נוגע צו ער צו דער אייבערשטער איז צופרידן. די פראבלעם איז, מען טראכט נישט וועגן דעם אייבערשטן. אמאל דערמאנט מען דעם אייבערשטן, it's עפעס like עפעס א memory פון אמאל. די אייבערשטער איז not real in our life, ובמילא we become real, and if you become real then you're gonna be depressed. This is what's happening to our world, it's a reality. If you think about yourself, if you worry about yourself, if you love yourself, you're depressed. גיב א קוק, look what's happening in the world. Everybody is devoted to making themselves rich and happy and healthy. They jog and they eat healthy food. I was reading a אידישע magazine full of advice with health. מען ווארפט אריין אזוי דעם אייבערשטן, you know, די אייבערשטער wants us to be healthy, and the rest of the magazine is eat this, don't eat that, try this, go here, go there. A whole magazine, 60 pages. Whoever reads that magazine is depressed, guaranteed. And if you weren't depressed before you read it, by the time you finish. I think I have diabetes. Why? The article said that if you have a it's a sign of diabetes. It's מיאוס. אזויפיל ליגן אין זיך? דער רמב"ם has הלכות דעות how to be healthy. נו וויפיל איז שוין דארטן? 6 pages. Not a whole magazine. Doesn't want to depress you. It's not healthy. ס'טויג נישט. עבדו את השם איז בשמחה. If you're not עבדו את השם, good luck. So that's why אל תהיו כעבדים המשמשים את הרב על מנת לקבל פרס. Why? If it's על מנת לקבל פרס, you're not a happy עבד. And if you're not a happy עבד, קיינער וויל דיר נישט. You're making everybody miserable. Okay, one final thought. The Mishnah איז עפעס אזא גאנצע אריכות. אל תהיו כעבדים המשמשים את הרב על מנת לקבל פרס, אלא לעבדים שלא. Just say, don't do mitzvahs for the שכר. וואס איז די גאנצע אריכות? די פשוט'ע פשט. If די משנה וואלט געזאגט, don't do mitzvahs for the שכר. נאר פארוואס? נאר פארוואס? עס לייגט זיך נישט אין שכל. איך זאל נישט טון די מצוה צוליב'ן שכר, נאר פארוואס? ווייל מ'האט געהייסן. ווער האט געהייסן? די משנה has to say, אויב דו וועסט טון א מצוה שלא על מנת לקבל פרס, דארפסטו דאך האבן אויף דעם א משל. ווען ס'פאראנען א שמש און ס'פאראנען א רב, און מ'קען משמש זיין דעם רב, און וואס דארפסטו נאך א שכר אויך? ביסט דאך משמש דעם רב. That's why you should do a mitzvah without a שכר, וואס דארפסטו שכר אז דו קענסט משמש זיין א רב? וואס הייסט משמש זיין דעם רב? Do something that דער רב דארף פון דיר האבן. So if אויב ער דארף פון דיר עפעס, איז דאך עס די גרעסטע שכר. וואס דארפסטו נאך שכר? If דער אייבערשטער איז angry at you, דארפסטו זיין צופרידן. דער אייבערשטער איז פון דיר צופרידן, דארפסטו נאך האבן שכר אויך? וואס מיינט דער אייבערשטער דארף מצוות פון אונז? דער אייבערשטער האט באשאפן די וועלט פאר א כוונה, יא? נו, if you can fulfill די כוונה. For which די אייבערשטער created the world, דארפסטו נאך האבן א שכר אויך? Why? הא? אבער זיין כעס איז דאך א ברכה. Listen, if you believe אז ער קען זיין ביי דיר אויף דיר אין כעס, מיינט דאך עס אז ער קען פון דיר האבן נחת אויך. קען דאך נישט זיין נאר כעס. דעם אייבערשטן איז קיין זאך נישט נוגע, ער דארף דיר נישט האבן, אבער כ א ער ווערט, וואס איז דאס? נאר כעס? נאר שטראפן? He is so busy מיט די שטראפן, he has no time for די שכר. וואס מאכט מען פון, okay, one more. One more שטיקל אפיקורסות. א חילול השם איז דאך שרעקליך, איא? חילול השם איז דאך די ערגסטע זאך. וואס א גרעסערע חילול השם than to say אז דער אייבערשטער איז מיט אונז ברוגז און גייט אונז שטראפן? Say it to a non-Jew, to a גוי. איך גיי פאסטן יום כיפור אז דער אייבערשטער זאל מיר מוחל זיין, he shouldn't be angry, און זאל מיר נישט שטראפן, he shouldn't kill me. ביי any normal human being שטעלט זיך גלייך א גרויסע שאלה. דער אייבערשטער האט באשאפן דעם יצר הרע, דער אייבערשטער האט באשאפן עבירות, דער אייבערשטער האט באשאפן גלות, דער אייבערשטער האט דיר געשיקט אין גלות 2000 יאר with the ליידס און די suffering און די misery און די 2000 years. ווען האט דער אייבערשטער מיט אונז גערעדט? הר סיני. When was that? 3000 years. 3000 years, 2000 years גלות צרות אן אן עק, און ער איז אויף דיר ברוגז ווייל דו האסט זיך פארזינדיגט? Such א חילול השם. What are you saying about די אייבערשטער? And then you say, no, שכר ועונש. אויב שכר ועונש, קומט יעדן אידן נאר שכר. האסט עפעס געהערט פון דעם אייבערשטן? ער האט מיט דיר גערעדט? אוודאי איז דא בחירה. ביי א נארמאלן מענטשן, אויב איך האב בחירה, פארגעס איך וועגן דעם אייבערשטן און that's it. אז ער רעדט נישט מיט מיר. He hasn't called you in 3000 years. Not even on the cell phone. אין 2000 years האט ער געמאכט צרות unbelievable. און ער איז אויף דיר ברוגז ווייל דו האסט פארגעסן בענטשן. הא? יא. באדערט אים, והראיה איך וועל בענטשן וועט ער מאכן נחת. יא? אויב איך בענטש נישט מאך איך אים angry. אויב איך קען אים געבן נחת ווען ער ווערט angry, ניין ניין ניין, פארקערט. נאך די 2000 יאר פון ליידן און פון ווען דו מאכסט א ברכה איז נישט נאר נחת, ס'איז ממש א מופת. נאך 2000 יאר דו געדענקסט אפילו ווי מען מאכט א ברכה? And it's important to you? דאס איז דאך ממש, עס איז א פלא גרעסער ווי קריעת ים סוף. א מענטש טוט א עבירה קעגן רצון העליון. הא? א מענטש טוט א זאך אקעגן רצון העליון איז אקעגן רצון העליון. אקעגן רצון העליון. יא. יא. So listen to that miracle. מען האט נישט געהערט פונעם אייבערשטן, מען זעט נישט דעם אייבערשטן, and you're worried אז דו ווילסט נישט טון נגד רצון עליון? ביסט דאך ממש גרעסער ווי א צדיק. אויב א מענטש טוט א עבירה איז עס אקעגן רצון העליון. הא? אויב א מענטש טוט א זאך אקעגן רצון העליון איז ער against רצון העליון. נו, און וואס איז שכר ועונש? שכר ועונש איז דער פשט, דער אייבערשטער נעמט אין באטראכט. דעם מצב, צו ס'איז געווען בשוגג, צו ס'איז געווען אן אונס, צו ס'איז געווען ברצון, צו ס'איז געווען בדעה, נישט בדעה. וואס איז סתם געזינדיגט? Punish. הא? Depending, yeah. So after 2000 years וואס מען לאזט נישט לעבן, און מען לאזט נישט לערנען, און מען זעט נישט קיין בית המקדש, מען זעט נישט קיין נביא, דאס איז מזיד? אז א איד היינט זינדיגט איז עס א מזיד? ער הייבט דאך שוין צו וויסן פון זיין חיות. Somebody said to me, א שטיקל מתנגד, he said, what you do makes things much worse. וואס וואס? You go and tell people אז מען דארף לייגן תפילין, and then if he doesn't put it on איז ער א מזיד. פריער איז ער געווען א שוגג. הא? מוטב שיהיה שוגג. איז ערשטנס אן עם הארצות. מוטב שיהיה שוגג גייט נאר אויף א איסור דרבנן. אויף א דאורייתא גייט עס נישט אן. But besides that. איך האב אים געזאגט אז מען דארף לייגן, אה, ער איז א מזיד. וואס איז ער א מזיד? וואס ווייס ער? אז איך האב געזאגט. דערפאר איז ער א מזיד? You tell somebody, you know, you're not allowed to drive on שבת. אה, ער איז א מזיד. Come on. He doesn't know what מ'טאר נישט means. ער זאגט, די אייבערשטער וויל נישט. ווער וויל נישט? וואס הייסט ער וויל נישט? וויפיל וויל ער נישט? איך וויל יא. How much does he not want compared to how much I do want? I was שבת אין אין צפת. I'm crossing the street. There are no cars. שבת. One car pulls up. There's guy pulls up, rolls down the window, and he says, Do you know where the Rabbi Caro is buried? I said, he doesn't see visitors on Shabbos. Of all the people, he wants to drive on Shabbos to whom? To the Shulchan Aruch. ער איז א מזיד. ער איז א מזיד. Somebody said to me, אינמיטן א public א dinner, this woman comes over to me and she says, Rebbe, my son is marrying a shikse, talk to him. And he's standing right there. איך קוק אים אן. Yeah, you're marrying a non-Jew? Yeah. עפעס אזוי matter of fact, עפעס אזוי. Not even ashamed, גארנישט. So I said, so you're going to be the Jew in the family? Yeah. So if they have questions about Yiddishkeit, you'll explain it. Yeah. I said, do you know enough to be able to answer their questions? Hey, hey. He says, what do you need to know? I said, what do you need to know? 5 books of Moses, 24 books of Nevi'im, 60 Gemaras, and a million halachas. He says, oh. I said, you know what would be a good idea? Before you get married, go off to a yeshiva for 2 months, 3 months. Learn a little bit so that when your non-Jewish family will ask you questions, you'll be able to answer like a mensch. He says, that's a good idea. Yes? Now tell me that this guy is amazing. ער הייבט נישט אן צו nothing, nothing, nothing. Another guy is in Minnesota. Another guy tells me as he's thinking of becoming a Christian. I said, why? He says, they have such amazing books. I said, למשל? He says, the Psalms, Isaiah. It's amazing. Good books. So, okay, מ'רעדט שוין נישט וועגן תינוק שנשבה, you know, okay, אפגערעדט. אפילו א איד וואס זיצט און לערנט כל ימיו, he knows what קדושה means. He knows what טומאה means. He knows what גיהנום means. הייבט נישט אן צו וויסן. I had a guy came out of Russia, an atheist, יא, א קאמוניסט, ער גלייבט נישט אין קיין זאך נישט, tells me א מעשה, he was, he was, he was אין א קלעם, האט נישט געוואוסט וואס וואס זאל ער טון, his best friend suddenly got very sick, אויך א רוסישער from the communists, גלייבט נישט אין קיין זאך, he got very sick, and his friend said to him, can you can you pray for me? Now he had a problem, וואס זאל ער טון? ער גלייבט דאך נישט אין קיין זאך, so וואס? ער זאל דאווענען בעטן וועמען? אבער his friend is dying, און בעט זיך please זאג פאר מיר א תפילה, he didn't know what to do. So he says I went to my apartment, I got down on my knees, and I said, if there is an אייבישטער, if you're listening, please help. I said, one second, you got down on your knees? ווי האסטו דאס געהערט? ווי האסטו דאס געלערנט? Who says you daven on your knees? From from non-Jewish. דאס ווייס ער יא. How you daven like א איד? Never heard. So, אים קומט א שטראף? ווער איז שולדיג? ער איז שולדיג? He created communism. פאראן א חסידישע טייטש, אפשר דארף מען עס נישט מפרסם זיין, but די אייבערשטער איז נושא עוון. What does that mean? What does it mean? וואס איז טייטש? הא? וואס הייסט עס? He can handle it. יא. ער קען פארליידן. נושא עוון איז די טייטש. ער נעמט אויף זיך די עבירה. It's his fault. ג' דברים הקדוש ברוך הוא מתחרט עליהם בכל יום. גלות, יצר הרע. און וואס טייטשט נושא עוון? ער איז שולדיג. He blames himself. That's why ער איז דיר מוחל. ווייל ער איז נושא עוון. ווי האט איינער א survivor after די מלחמה זיך געשטעלט דאווענען, ער האט געדאווענט ווארט ביי ווארט. אשמנו? בגדנו? מיר זענען נאך שולדיג אויך? אין מחילה איז פאראן אין צוויי אופנים, און מען בעט ביידע אופנים יום כיפור. איין אופן סליחה איז דער פשט איז כי אתה רב הסליחות, רב לסלוח, דרכך אלוקינו, דאס הייסט זיי אונז מוחל ווייל דו ביסט אזא מלך אזא וואס איז מוחל. פאראן אינגאנצן אן אנדער סארט מחילה, סלחתי כדבריך. די אייבערשטער says סלחתי כדבריך. וואס דער חילוק? פאראן אמאל somebody does something. איז דיר מבייש אדער מאכט דיר אן צרות, און ווילסט פון אים נישט וויסן, ווילסט פון אים נישט וויסן מער, לאז מיר אפ, טראג זיך אפ, get out of my life. He comes, בעט מחילה, ביסטו אים מוחל. אבער, אבער, I don't want to see you again. כ'בין דיר מוחל, גיי געזונטערהייט. פאראן אמאל somebody does something to you, און דו ווילסט פון, דו ווילסט פון אים מער נישט וויסן, ווילסט פון אים נישט הערן. But he comes and he בעט מחילה, און זיין בקשה, זיינע דברים רירן דיר אן. עפעס, עפעס, ער איז מעורר ביי דיר די סליחה. You thought you were finished with him, you don't want him in your life anymore, אבער בשעת ער האט געבעטן מחילה, יע, דו ווילסט יא he should be in your life. In other words, you can be מוחל somebody און מיט דעם ענדיגט זיך, or you're מוחל somebody און ס'ווערט נאך בעסער ווי פריער. סלחתי כדבריך דער טייטש, ביסט טאקע אנגעזינדיגט, but אז דו ווילסט האבן סליחה, דאס רירט מיר אן. א איד וויל זיין א בעסערער איד, א איד וויל תשובה טון, א איד וויל ווערן נענטער, דאס איז ביים אייבערשטן די גרעסטע זאך, בפרט היינט. אין די מצב that we are in today, א איד וואס וויל זיין א איד, איז דאס די גרעסטע פלא אין די וועלט. וואס ווילסטו זיין א איד? וואס איז די נגיעה? און דאס נשמה קען מען נישט אפשוואכן. יא. So one more story. I have a brother-in-law in Australia, און ער האט זיך אונטערגענומען to visit Tasmania. It's an island near Australia. דארט איז נישט געווען קיין שליח, מ'האט נישט געוואוסט צו דארטן פאראנען אידן צו נישט. He went to visit זען אפשר געטראפן א איד. פרעגט ער אים, are there other Jews here? No. ער האט געזוכט, געפונען נאך א איד. פרעגט ער דעם צווייטן איד, is there anybody else Jewish here? No, I'm the only one. זאגט ער אים, גראדע there is another Jew. אזוי צוביסעלעך, he found 40 families. איינער האט נישט געוואוסט פון צווייטן. Why? Because they're all from Europe, mostly from Poland, and they went to Tasmania after the מלחמה to disappear. They never told anybody they're Jewish, מען האט זיך געפירט ווי אלע פירן זיך דארטן, they were so afraid אז אויב מען זאל וויסן אז ער איז א איד, וועט מען אים קומען הרג'נען. So they disappeared, one after the other. מילא איינער האט נישט געוואוסט פון צווייטן. He also found that ס'איז געווען עפעס אן אמאליגע שול, א בילדינג. ער האט צוגעקויפט, מחדש געווען, 200 Jews came to the חנוכת הבית, און איינער האט נישט געוואוסט פון צווייטן. After that he got a phone call. A Jew calls him up and says, Rabbi, you have to come to find עפעס a solution because a Jew is going to marry a non-Jew. You have to stop it. It's an intermarriage. It turns out the Jew wants to marry his daughter, and his daughter is not Jewish. ווייל ער האט חתונה געהאט מיט א גויה. So he's saying, מען מוז עפעס טון. A Jew is going to marry a non-Jew. Who's the non-Jew? מיין טאכטער. א קערגעטע. He wanted to disappear. He went לכתחילה to Tasmania to disappear. און האט חתונה געהאט מיט א נישט קיין איד. Because he wanted to disappear. און ביז נעכטן האט ער דאך געוואלט אז זיין טאכטער זאל חתונה האבן. נאו אלל אוו א סאדען האט זיך ערוועקט די נשמה ביי אים, וואס הייסט? א איד גייט חתונה האבן מיט א גוי? יו העוו טו סטאפ איט. נו, ווער איז שולדיג דעט דיס גיי דיסאפיערד אין טעסמעניע? ווער איז שולדיג? קיין מזיד איז ער זיכער נישט. קיין שוגג מסתמא אויך נישט. ס'איז אן אונס. אוודאי. אוודאי ס'איז אליין. אבער אים קומט נישט קיין. א מענטש האט א מענטש האט בחירה אבער אמאל איז ער אן אונס. נא? קען נישט זיין אן אונס. נא, אויף א שוגג האט מען טאקע נישט קיין בחירה. איף יו נאו וואט יור דואינג, ויודע את רבונו ומכוון למרוד בו, אט דאס הייסט בחירה. אויב ער איז נישט יודע את רבונו, איז עס נישט קיין מזיד. אה? היינט? יא, יא. היינט, יו נאו, ווען יו סעי כי לכל העם בשגגה, ס'איז נישט קיין. ס'איז אמת, כל העם בשגגה. אן אייניקל פון בעל שם טוב, טויג נישט? נאר אמאל האט מען טאקע געדארפט האבן עפעס א פירוש, עפעס א, וואס הייסט כל העם בשגגה? היינט דארף מען נישט קיין מפרשים אויף דעם. יו נאו, וואט איז קידושין על פי טעות? ווען דו וואלסט געוואוסט וואלסטו נישט חתונה געהאט, במילא איז עס נישט קיין קידושין. יא? ווען א איד היינט וואלט געזען דעם גן עדן וואלט ער געזינדיגט? ווען א איד היינט וואלט געזען א בית המקדש וואלט ער געזינדיגט? דעט וואס א מזיד. אויף דעם אפשר אפשר דארף מען האבן עפעס עט ליעסט א א שעפסל א קרבן עפעס. טודעי מיר זענען דאך די קרבן. נא נא דיס איז א סיריעס ביזנעס, איף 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 דער ריעלי איז שכר ועונש. ווער איז נישט צוקלאפט? וואט דו יו סעי? פון וואנען שטאמען מיר? פון יוראפ, איא? ביסט צוקלאפט? אהא. יא יא. א גאלדענע מדינה. ליסען, איף דעטס טרו, דען יו בעטער בי קערפול. נאו, יו העוו טו בי קערפול נאט טו בי א שוגג, באט איף יור שור יור א מזיד, דאס איז ריעלי סיריעס ביזנעס. יא. געווען עפעס א, דאכט זיך דער בלוזשעווער, פריערדיגע אין יוראפ, האט עפעס א זאג געטאן אמאל, דער אייבערשטער איז דאך יודע עתידות, יא, יודע הכל, סאו דער אייבערשטער ווייס אלץ, אבער גלויב מיר, ער האט זיך נישט גערעכט אז אידן זאלן זיין אזוי גוט. נאך אלע צרות, נאך די גאנצע ליידן, נאך די גאנצע דאס. אילו נגדינהו לחנניה מישאל ועזריה היו פורחין לצלם. אזוי זאגט די גמרא. חנניה מישאל ועזריה. מסירת נפש יא. אבער אילו נגדינהו? אויב ליידן צרות וואלטן זיי נישט אויסגעהאלטן. און וואס איז מיטן איד היינט? נגדינהו און לא פרחו לצלם. אין ספעין איז היינט אויב מען וויל קען מען אריין גיין אין די offices of the Inquisition, ס'איז א museum, זיי האבן געהאלטן records of every victim, ממש like די נאציס, קענסט דארטן אריין גיין און געפינען דיין משפחה און זען וואס איז געשען, וואס מען האט געטון, every detail איז אנגעשריבן, אזעלכע לאנגע בלעטער אזעלכע, with all the details. איין column, איין חשבון וואס מען האט געהאלטן איז whether ער האט יע געזאגט צו נישט געזאגט. וואס איז דאס? בשעת מען האט פארברענט דעם איד האט מען אים צוגעבינדן צו א post. One of the ropes וואס מען האט אים צוגעבינדן איז געווען ארום דעם האלז. That rope was connected in the back of the post with a stick, א לאנגן שטעקן. אז מען זאל געבן א דריי מיטן שטעקן, it will break the person's neck און ער שטארבט instantly. איידער מען האט אנגעצינדן דעם פייער אים פארברענען, איז דער גלח צוגעגאנגען און האט שטילערהייט אים געזאגט, איך ווייס אז דו גלויבסט נישט, גייסט סיי ווי שטארבן, קיינער העט נישט הערן, און איך ווייס אז דו מיינסט עס נישט, זאג! זאג אז דו גלויבסט! וועל איך מאכן מיטן שטעקן א דריי טאן, וועסטו שטארבן גלייך אויפן, אז נישט וועסטו פארברענט ווערן slowly, painfully. האט מען געהאלטן א חשבון וויפיל ווער האט יע געזאגט און ווער האט נישט געזאגט. You take it down the list, you go down the pages, הונדערטער הונדערטער, over 70% did not say. וואס איז דאס? דאס איז נישט פון די יהרג ואל יעבור, ס'איז נישט קיין עבודה זרה. דער גלח says, I know you don't mean it, just say it. ס'איז נישט עבודה זרה. There's no איסור, no איסור whatsoever. און פארקערט, פיקוח נפש, וחי בהם. Didn't say. This is much greater than חנניה מישאל ועזריה. We wanted to say תהילים שבת מברכים אין מינעסאוטע 40 years ago. געווען כמה פאר אידן. We wanted to have a minyan. So I went over to א איד וואס ער איז פון פוילן, ער איז דורכגעגאנגען די מלחמה, פארלארן די משפחה, got remarried, אבער ער איז געווען א לעבעדיגער. So I said to him, maybe you'll come to say תהילים אויף אידיש, ער האט גערעדט נאר אידיש. He says, איינמאל א חודש? I said, יא, איינמאל. פארוואס נאר איינמאל? I said, מאך מיר נישט קיין נייע מנהגים, our מנהג איז to say, ווילסט קומען צו נישט? He says, ניין, מיין ברודער און איך, מיר זאגן דעם גאנצן תהילים אלע שבת, יעדן שבת. So I was a little surprised. זאגט ער, I'll tell you the story וואס איז געשען. מיר זענען געווען אין לאגער, די רוסן זענען געקומען און געעפנט דעם לאגער, געעפנט די טירן און געזאגט, go home. מיר זענען געשטאנען דארטן אינגאנצן פארלארן. וואס home? There's no home. די שטעטל doesn't exist anymore, די משפחה נישטא, ווי זאל איך גיין? You hear this? They were afraid to leave the concentration camp. זיי האבן נישט ווי צו גיין. מיטאמאל איז געקומען עפעס א גויע, א פוילישע, מיט א גרויסן, מיט א גרויסע basket, און האט זיי געגעבן פרישע ברויט. שטייענדיג דארטן, 3 years they were there in the concentration camp, שטייענדיג דארטן האבן זיי געגעבן א תקיעת כף אז פאר דעם חסד וואס דער אייבערשטער האט זיי יעצט געוויזן, וועלן זיי זאגן דעם גאנצן תהלים יעדן שבת. You understand something like this? 3 years in a concentration camp, און די חסד וואס דער אייבערשטער האט מיט זיי געטון, they can't get over it. דאס איז גרעסער ווי חנניה מישאל ועזריה. גראדע, they never went to yeshiva. Before the Baal Shem Tov, listen to what's going on, before the Baal Shem Tov וואלט מען זיי נישט גערעכנט פאר א מנין. זיי וואלטן נישט געקענט דאווענען צוזאמען מיט די תלמידי חכמים, זיי וואלטן געדארפט דאווענען ביי די שוסטער. ס'האט נישט געפאסט דאווענען מיט זיי. דו הערסט? מ'שעמט זיך דאווענען מיט זיי? ווייל זיי זענען נישט קיין תלמידי חכמים? און דאס איז דער בעל שם טוב אזוי מלחמה געהאט, איבערגעקערט וועלטן. שעמסט זיך דאווענען מיט אזא איד? גרעסער ווי חנניה מישאל ועזריה. So does it give די אייבערשטער נחת? נישט נאר נחת, ס'איז הפלא ופלא. און אויף אזא איד ווערט מען ברוגז? טאקע טאקע צוליב שכר ועונש. אזא איד קומט נאר שכר, וואס פאר אן עונש? Okay, one final thought. This is really the final thought, yeah? ווער די מעשה מיט רבי אליעזר בן דורדיא? פארשטייט די מעשה? איינער האט מיר געפרעגט אזא לקנטר, What are these stories, די בעל שם טוב עפעס א בחור א אינגל came into יום כיפור און געמאכט ווי א chicken און קוקוריקו און דאס האט דאס האט געעפנט די הימל, פאר א באבע מעשות וואס איז דאס פאר נארישע. ס'איז נישט אויסגעהאלטן, נישט על פי דין, ס'איז נישט. So I said to him, און די מעשה מיט רבי אלעזר בן דורדיא פארשטייסטו יא? געזינדיגט דעם גאנצן לעבן, געוויינט און געשטארבן, מיטאמאל איז ער ר' אלעזר. וואס פאר א מעשה איז דאס? א בעל עבירה כל ימיו, און אין הימל האט מען געזאגט אז דאס איז ר' אלעזר. Come on, דריי נישט קיין קאפ. That's like the קוקוריקו. ער האט געזאגט קוקוריקו, ער איז א גאנצער צדיק. נו טאקע, וואס איז די פשט? יש קונה עולמו, ער גייט גלייך אין גן עדן. פון וואס? פון זינדיגן א גאנצן לעבן? אה, ער האט געוויינט. That's it? גייט ער אין גן עדן? וואס אז מ'איז נישט מקיים מצוות עשה איז מעוות שלא יוכל לתקן. ער האט קיינמאל נישט געטון קיין מצוה, מיט וואס גייט ער אין גן עדן? ווייל ער האט שטארק געוויינט, נו דערפאר. תשובה, הא? יא. יא יא יא. They're afraid of that עפעס עפעס it's giving the wrong message. זינדיג וויפיל דו ווילסט און at the end וויין וועסטו גיין גלייך אין גן עדן. יא. נישט פשוט. אבער אפילו, אפילו נישט, יא, ער איז געשטארבן. יא יא. Not פשוט. אבער. Not so easy you mean. אבער פון דעסטוועגן. א גרויסע תשובה. שטארק חרטה געהאט. אבער ס'איז אן מצוות. ס'איז אן מצוות. גן עדן איז א שכר פאר תורה פאר מצוות. Just סתם א נארישע שאלה. When he got to גן עדן did he feel a little uncomfortable? ער קוקט זיך ארום, צדיקים, איידעלע נשמות, did he feel a little bit like וואס בין איך דא אריינגעקראכן? מיט די, איך בין מיט די invitation. ער קומען מיט די invitation מ'האט אים נישט אריינגעלאזט. ניין. א אמת'ע תשובה ברענגט די אלע אורות וואס די מצוה וואלט געבראכט. דאס הייסט די איידלקייט וואס די מצוה וואלט אים געגעבן, האט ער עס געקראגן דורך די תשובה. די ערשטע שורה איז איינער וואס דא שטייט פון אריזל אז זיי האט באקומען אלע מצוות פון ר' יוחנן כהן גדול וואס איז טוהן אלע מצוות נאכן געווארן א צדוקי האט מען אים געגעבן אלע די מצוות אזוי שטייט פון אריזל האב איך געהערט פון א שיעור סאו אויב אזוי טאקע he didn't know what to do אין גן עדן until they gave him that package he טאקע Yeah. Lost. So he got it not from somebody else. די תשובה itself האט געבראכט אלע אורות, אלע איידלקייטן וואס די מצוה וואלט געבראכט. אויב אזוי, איז וואס הייסט מעוות לא יוכל לתקן? קען ער דאך יא מתקן זיין. הער. דורך זיין תשובה האט ער. איז ביי אים צוגעקומען אלע אורות, די גאנצע געטליכקייט וואס די מצוה וואלט אים געגעבן, אבער די מצוה האט ער נישט געטון. ער האט טאקע קריגן שכר כאילו ער האט געטון די מצוה, אבער די מצוה האט ער נישט געטון. און במילא ר' אלעזר, אלע גוטע זאכן, איז נישט קיין סדר. מ'דארף, דאס הייסט אזוי, דורך זיין תשובה האט ער מתקן זיין, האט ער מתקן געווען וואס ביי אים האט געפעלט, אבער ביים אייבערשטן האט געפעלט זיין מצוה, און דאס קען מען נישט מתקן זיין. גראדע you mention ר' יוחנן כהן גדול, על פי די אריזל says that רבי אלעזר בן דורדיא was a גלגול of די כהן גדול. די כהן גדול איז געווען א צדיק כל ימיו און סוף ימיו איז ער געווארן, און ער איז געווען א רשע כל ימיו און סוף ימיו איז ער געווארן א צדיק.